Ni sa bula vinaka tale mai ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika21 ni siga ni vula o Noveba, sa kidavaki kemuni tiko yani. Right. Na yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, ena Viti FM. Qo na nomuni itokani Vika Qalobula. Nomuni itokani qo Mike Radua. Qo Demisi Kakaya. Na vakabula tiko yani vei Jope, na waqa baba qo na draiva ni lori ni valenibula mai Ba, Lautoka Ba. Dou bula. Na GS152 Aspen Medical, dou gole ki Lautoka Ba, Ba ki Lautoka. Ratou sa dau sema tu yani ena veiyakavi taucoko sara na nasi mai na Stress Ward. Dou sa bula vinaka tale ga, bula vinaka Beato Seni Vatalala. Io. A bula re taciqu, kerea tiko ga na sere ka tarava qori me qai nanumi kina na sema tiko ni qo e Punch Bowl, io, mai Sydney, na Punch Bowl crew, keitou vakarorogo tiko yani qo ka dua tiko na Baby Mix. Dou bula, dou bula. O Sunil Raiwaqa, Beato Seni Vatalala, mai Vabea, Ono, Kadavu. Kei Jonathan Vuto, alright, na turaga ni Nakorovou mai Rewa. Vinaka sara vakalevu, Beato Seni Vatalala ga qo. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Me qai nanumi tale tu ga na sere qori, vakabibi tu vei iratou na sema toka mai qo mai lewe ni koro kece sara mai Nanukuloa. Dou bula, dou bula. Sa i vou mai Ra, vakabibi tale tu ga vei kemudou na lewe ni vuvale ni sema toka mai qo na Viti FM. Io. Mai Suva, Drodrolagi. Io, io, mai. Guard Force. Vakanuinui vinaka tu vei kemudou na kena liga ni veiqaravi. Right. Sa totoka na matalailo nei Nomutua. Right. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua. Me nanumi na basi kei na minibus taucoko ni Ravindras, vakabibi tale tu ga vei iratou na nona liga ni veiqaravi. Dou bula, dou bula. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai na Viti FM ena yakavi edaidai. O John Kovula John Rabuka kei Constable Matthew ena igolegole sobu ki Savusavu, na vakabula tu yani vei John Rabuka, turaga tau, veiqaravi tiko na liga ni lawa mai Labasa. Vinaka vakalevu na sema tu mai ena veiyakavi ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula vinaka na lewe ni koro vakaturaga mai Nanukuloa, Saivou mai Ra. O sa na vakayadra tu yani ena itikotiko vakaturaga i Saivou vua na turaga na Ratu i Natuvia. Dou bula vinaka. Na kedratou icavuti, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua mai na koro vakaturaga mai Nanukuloa, Saivou mai Ra, kei na loma ni yasana vakauraga o Ra. Ara na yadra. Vinaka vakalevu na dau digitaka tiko na Viti FM. Io. 92.6 FM. Bula vinaka tamai Vani. Io. Vata kei tinai Vani. Mai na itikotiko mai ni kelekele ni waqa qori mai Malake Landing. Right. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau. Vakatale kina na loma ni koro vakaturaga. Io. Mai Rakiraki. Ni bula vinaka na lewe ni koro kece sara mai Rakiraki ena yakavi vinaka edai. Tamai Vani Waikiti, o turaga ni Muani. Io. Mai Kadavu, sema toka mai qori mai na vanua levu Australia, au raici koya toka ni bau tereni toka vata kei iratou na ilawalawa, na timi e yasana kadua. Oi. Era timi gone yalewa. Era tereni tu, era qito tu vuvale levu, ni cakacaka mai kea, vaga mai qo koya, kila o tua, dau pauta ga na gauna ni gunu yaqona. Io. Io qo keimami pauta qito. O, tua vata. E qito sara tu ga vata ira na yalewa? Io, eratou vaka me dua na timi, era dua na timi vaka me ra qito tu vakavuvale. Mix. Io. Touch rugby mix, volleyball and netball. Touch rugby me ra veicumu. Io, se macala, o tua ke, o vaqo koya, kena matalailo qori. Io. Kena matalailo ga ni drop goal. Ni bula, bula vinaka lewa ni mai Suva Drodrolagi. Dou bula, dou bula. Security guard force, ratou dau sega ni calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vinaka vakalevu na dau sema mai. Right. Ena vanua cava ga dau vakarorogo tiko mai kina qori, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Ena yakavi nikua, na draiva kece sara ni basi kei na draiva ni minibus ni Ravindras Transport. Kalougata. Dou sa bula vinaka. Right. Me nanumi tale tu ga kina mai, vosoti au tu, staff kece ni United Blind Persons of Fiji, ena Dredre Ga Mo Cegu vei David Wipi, vinaka vakalevu sara. Ratou sega ni dau calata o ratou na vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Tukuna na bibi, na veika ra lako curuma voli, e dau sotavi nodra gagadre ni ra vakarorogo tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Era dau soso kiki. Io. Vakavuvale vata. Ena nodra sema tu mai vei David Wipi kei na vuvale, vinaka vakalevu sara sema toka mai kei na isoqosoqo. Io. Eratou sema toka mai qo na Viti FM. Vakarorogo le qori. Oi, yakavi sara ga ni o sa gole i Labasa. Gole i noda vanua. Ia, gade tu mada e Labasa, na kena volitaki tu na ivola ni Viti FM. Da vakavinavinaka. Io. Ena Viti FM ni rawa me vakarautaka tu na ivola ni vula. Ka da rawa ni da veiwaseitaka. So na gauna eda rogoca tu ga na domo, da sega ni raica o cei so era vosavosa tu qo. Right, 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 right. Kila na ivola ni vula, o koya e dua na ivola dusidusi e dodonu me tu ena loma ni dua na vuvale. Right. Ni caka tiko e dua na bose ni vuvale, ena vinakati na kaleda na nodatou soli me na qai caka ga ena Diwali, na Diwali, na Diwali na vula cava, tiki ni siga cava. Ena vinakati sara na ivola ni vula. Alright. Kevaka e tukuni na sereki ni vuli, e tekivu na gauna cava na first term. Cava na gauna cava, sereki na vuli. Ena veika kece sara e ivola dusidusi kina na loma ni dua na vuvale, na ivola ni vula. Alright. Ia na ivola ni vula ni Viti FM e totoka ni toqa vakamatata na 12 na vula ena loma ni dua na yabaki. Donu vinaka. Ka toqai tale tu ga na vei holidays kece ena yabaki mai qo. Ka volai tale tu ga kina na frequency. Io. Ni nomuni vale walesi na Viti FM. Na gaunisala cava iko rawa ni veitaratara mai kina vata kei keitou ena Viti FM, ena veisiga kece sara. Na frequency, na Facebook page, Instagram, na naba ni talevoni. Ka ke qai na kena, na itaba sara e cake, eratou taba kece tu kina na ivakalesilesi ni nomuni dau ni veiqaravi ena Viti FM. Wasewase ni vuli. Mike Radua, Mika Qalobula, Ouch Mama, Atu Kurumudu, right. Demesi Kakaya. Right. O Maria Solomone. Isa, Maria kerekere qo na nodatou vuvale, kerekere. Maria Solomone. Sa voleka mai, au sa cavuta Samu D, Alisi. Samu T, Alisi, o Kelera, o Elenoa. Elenoa. Dua na ka levu qo, na nomu tovolea mo na dau vakasotara vata na domo, io, vata kei tolotolo. Io. Kena ibalebale iko sa na qai vakarorogo retio tale tiko ena yabaki mai qo. Io. Iko sa na raica ni veiqaravi tiko o Demesi Kakaya. Io. Oi, o koya gona qo, e? Right. Sa tamata levu dina, qai tamata balavu, e? Io. Sega na beanstalk. Io, o koya vakavinavinakataka tiko na kabani ni vakarautaka na ivola ni vula. Io, o koya, vakasuka o koya na kerekere ni kabani. Me kauti koya kina dua na hotel me lai moce kina. Toro ka au sini via moce na. O keda qo ni da cakacaka tu. Io. Ni da talai me da lai veiqaravi ena dua na vanua. Io. Dua na ka dokai, dua na ka cecere talaitaki vei keda. Io. Kemudou na lai vakaicili ena Sheraton Denarau. Right. Kemudou na lai vakaicili ena hotel rogo levu mai Labasa, na Grand Eastern Hotel. Right. O taciqu ni sa soli vei koya na hotel me lai moce kina nona qai qo ena vualiku, tukuna o koya. Io. A vaka na kabani, maroroya na nomu ilavo. Io. Oi, a vaka tale qo financial control. Why? Why? Io. No. I myself like one Fijian soldier. Right. I pay the hotel, I sleep on the grass. Ia, au sa qai, au vaqo, ie, 20 vakacaca na yabaki noqu cakacaka tu na vale walesi qo. Kena isevu. Au sa qai raica e dua na kena isevu. Io. E dua na gone me curu mai na kabani qo, me talai me lai veiqaravi e dua na vanua. Io. Qai cata ni moce na hotel, tukuna o koya, au na qai lai vaqara ga na vanua moce kina. Io. Baleta niu kila vinaka, na taro levu qo. Ni na gauna o qai livi, se macala na cava tale qai soli kina, au vosa kerekere. Na taro levu. Na taro levu au via taroga tiko. Mai, mai. Na cava e vuna? Io. Na vale tiko sara mai na Bunikatabu. Na cava, na vuvale era tu i Labasa. Mo na moce i vei i Labasa? Me na tarogi ena Dredre Ga Mo Cegu qo, o na moce i vei taciqu? Io. Au lai moce vei iratou na weka ni vuvale. Era bini tika, kila baleta ni na qai oti ga qo se macala soli tale vei au dua na livi mo na wavoki tale vanua levu se bera. Kena ibalebale sa chance rawa ga qo. Io. Sa ni cava na hotel, da lai moce vei ira na noda vuvale, da lai veitalanoa, da lai kana vata. O iko lako tiko na lakolako ni kabani, Demesi. Io, na lesu ga mai, na lesu ga mai ni ka kece baleta na kabani, na ilavo, na kaleda, na wili kece. Da na qai lai yacovi iko tu dua na leqa vua na vale iko lai moce kina, na qai tarogi. O cei, a lako vakacava i Labasa? O cei ko tiko? Oi, na kabani a talai koya me lai veiqaravi kea, io, me lai moce. Manumanu soli, vaya. Vakarau dua na sauma. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas ena Viti FM. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu. Io, Lotulevu nikua, na ika-21 ni siga Tutua. Toso vata tiko na gauna, vale ni vinaka tena na vuku ni qaravi tavi. Ena yakavi nikua na vanua cava qo ni sema tu. Sa vakacala iko tale tiko na nomu matailoilo. Matailoilo. E cava e vosa noqu matailoilo, e vosa noqu suqu. Sega na matailoilo, kila o koya. Na ka o raica. E cava? Na ka o raica. Ia. Dou sa bula vinaka vei iratou na gone ni Lutu Wainibuka, Naitasiri. Ratou tiko qo e Niusiladi, ka vakabibi tiko vei Jekope Tava Bulabula. Right. O Venaia Sauvakacolo, Jekope Turaganilewa, Rusiate Namoro, Apisai Bainivalu, right. Ratu Jona Qereqere Tabua, o Semi Ramakosoi, io. Sailasa Vuli mai Laucala, ka vakabibi vei Jope Gaunavou. Bula vinaka, bula vinaka. Dou kila qo i Vuniqele. O, Vuniqele, drau bula vinaka kemudrau. Drau bula, drau bula. Vakabula tale tu ga yani ena koro vakaturaga o Naluwai mai Naitasiri. Dou bula. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai vei Roko Pate, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Io. Na rakavi saumi ena noda vanua. Dou sema tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. O Bi, kalougata tiko na vuku ni veitokani. Bula vinaka tale ga vei Josaia Wini Raisuqe, rairai sema tu mai na gauna qo mai Varanise, cauravou ni Lutu Wainibuka. Right. Vinaka vakalevu sara o Bi, vakanuinui vinaka tale tu na vuku ni veiqaravi kei ira kece na lewe ni pasidia ena Lomaivuna, na last bus. Right. Vei turaga tau o Seni Nawanawa. Donu vinaka. Vata kei na draiva ni last bus o Mosi. Right. Mai tau, vinaka vakalevu sara, dau dua vata voli mai na veiyakavi kece. O ira ni qai dau dodo vaqo na last bus ya. Io. Sa cevu cake tu. Tua, keimami rogoci tu, tu mai na tuvasere. Io. A lai lade mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Keimami dau taleitaka. Dau bogi tu na veitua, Lomaivuna is bus. Na ka, turaga kei na marama, au a tukuna tiko na noa. Io, io. E dua na ikalawa vou sa goleva tale qo na nomuni valewalesi na Viti FM. Keitou sa rawa ni na raica na siti cava. Io. Kei na matanitu cava iko vakarorogo tiko mai kina. Right. Right. Na ka e koto mai na vuravura ni mo na livaliva. Keitou sa click ga vaqo va na mona livaliva, keitou raica na mape levu kei vuravura. Io. Keitou raica sara, keitou kila sara e dua e vakarogoci kedatou sara tu mai qo mai San Francisco. Chicago. E dua e vakarorogo sara tu qo mai Chicago. Isa, na matanitu levu o Australia. Alright. Na kena vei city lelevu qo. Io. O Brisbane, o Melbourne, o Sydney. Era vakarorogo tu mai kina na wekada ena yakavi vinaka. Keitou kila vinaka na iwiliwili ni lewe ni vanua e vakarorogo tiko ena dua na city se na dua na matanitu kei na dua na city cava kemudou vakarorogo tiko mai kina. Right. A yawa sara ga? A yawa sara ga. Sa vo ga me keitou raici iko yani. Io. Ni o sa wavoki tiko nomu loma ni vale. Right. Kei na nomu vakarorogo tiko mai vei keitou. Na yaco dua na gauna, ko ga sa tukuna tiko ya, eda sa na raica sara ga na tolotolo. Sa gole ga ni o raici keitou tiko mai na mona livaliva, keitou sa rawa ni raici iko tale ga yani. Io, qori sa vaka tu ko na app ya, ko ra dau vakayagataka na veiwatini mai Amerika mai valagi, ko ra mo download-taka na Play Store. Ni tiko vei na watimu, iko kila vinaka sara tu ga na vanua e curuma. E vaka me GPS tu. Io. Na vanua cava sara ga e tu kina qo, okay, na gaunisala qo o muria. Lako yani ya, sega vakadua ni cala. Kevaka e tiko na hotel o Kevaka o veilali tiko. Kevaka o veilali. Io. O iko mo biuta tu mai nomu talevoni. Ko sara ga na tukuni iko. Io. Io, na mona vuravura levu qo. O keda sa sega tale ga ni rawa bula mai na Find the location, ko na. Io. Sa sega sara ga ni rawa ni na vunitaka dua na ka, baleta kevaka na vunitaka dua na ka vei nomudou na, o tiko i vei? Sa keitou qoroqo tiko ga qo i, kevaka mada nona qai qo taci. Au yalo vinaka, au savasava. Qo na nona qai qo ko sa GPS taki tu o koya. Io. GPS me tobo koso. Kena vuli na kala. Na nona qai qo ko i Labasa. Sega ni kila o taciqu ni sa GPS taki tiko yani. O tiko i vei? O tiko ga qo vei ratou mo i Lesa i Namara. E sega ni kila o taciqu sa curu tiko dua na rumu. Valenibula mai. Valenibula mai Savusavu, ena maternity unit, sa lai moce tu kina. Ena vakanuinui vinaka tale tu ga vei dua na nodatou brother qo, sema tu mai Rokara, vakabibi tiko vei Ulaiasi Ratudra. Right. Yakavi, au qai dau kidacala i vale, meu suka yani sa ravuti vale, ya sa soso kiki tu, ei, au rogoci kemudou, dou Koya na italanoa ni kalokalo. Koya ni sa tu mai vaqo, tou se tu ga mai na lairo. Au qai sa tu ga vaqo, keitou na saumi tu na, au sa rai vaqo i cake, sa ra bili tu. Na cava na lairo? Io, vakanuinui vinaka vei Ulaiasi Ratudra, vei tamai Vua. Right. Vinaka vakalevu sara, vakabibi tale tu ga vei Naeta kei na lewe ni koro kece sara mai na Kawakawa. Dina sara. Vakanuinui mai Bua vei Tanamo kei na vuvale vei Broleka. Io. Dou bula vinaka na veitamani kei na veitinani dou sema tu mai kina qori. Ena yakavi. Kila na vuravura levu eda bula tu kina qo. O keda, eda vinakata me dua na ka meda na cakava, me kakua tale ni dua e rawa ni cakava. Io. Me o yau duadua ga o rawa ni cakava. Dina sara mai. Unique. Niu raica na Guinness World Book of Record. Qo. Guinness World Book of Record, io kila na turaga tabusili duadua na noda vuravura. Qo ni. Au sega ni tukuna na yacana. Tukuna e samu. Io. Na turaga tabutabusili duadua na noda vuravura. Dua na turaga qo, o koya sa oti qo e 63 na yabaki, e se sega vakadua ni se bau sili. E sa yabaki vica o koya? 63 years. Sa via yabaki 70 vakacaca, voleka tiko na 80. Na qase qo, o koya e sega vakadua ni tauvimate. Oi! Na, e levu era tu, era bula vata tu kei koya, era tauvimate ni batabata, era tauvimate ni kuli. Ia era qai drukataka tiko ni qase qo, sa oti e 63 na yabaki, se bera vakadua ni se bau sisili tale. Na, e sega ni tauvi koya na mate ni kuli, e sega ni tauvi koya na mate ni batabata. E sega ni bona. Sega. Oi. E set sara tu ga. E sega ni dau sisili. 63 years. E tukuni ni o koya sega ni tauvi koya vakadua na mate ni batabata. Baleta na vavaku ni duka sa kabita tu na yagona. Sa lai vaka me vakatakatai koya tale tu. O sa dina. 63 years na qase qo, sega vakadua ni se qai sili. Tovolea mo break taka qo, Taci. Sega. Ha? Rogoca tale qo, i te, taciqu. Au kerekere vosa ni sau qori. E dua na marama ni Merika. Io. Au sega ni tukuna na yacana. Marama ni Merika, au raici koya tale ga ni toqai tu na World Guinness World Book of Record. O koya, e mocera, e 919 na tagane, ena loma ni dua na siga. Wa! 919 na tagane ena loma ni dua na siga e mocera na marama ni Merika qo. Ni vidavidai na gauna yadudua vata kei ira tagane qo, kena ibalebale ya, 24 hours in one, dua na siga 24 na aua, 919 men. Koya na In one day? In one day, o koya na via mocera tiko dua na tagane. Io. Me rawa ni rauta na gauna ya, 24 na aua, via dua na tagane, 45 na sekodi. Qori sa vaka tu na toa. Tovolea mo break taka na ilabasa. Io. Nomu qai qai labasa mo lai break taka, taciqu. Sega ni rawa vakadua. Baleta? 900 na marama ni Merika qo, yago vulavula. Au raica ga vaqo, oti au qai click-taka na kena itaba, meu raici koya na tolotolo qo na. Na cava mo raica kina, na cava sara mo raica kina? Sega, meu raica. Io. Na 919 na tagane, io, loma ni dua na siga. Io. A dua na iwiliwili qo, au raici koya ga. Oi, qori sa rauta. E cava? Na yago sara ga tiko vei koya, vata kei na irairai tiko vei koya. Io. Sa koya ga qi. Iko mo qai vola, iko mo toka click vana dua na ka tiko rai, mo click vaqo, I'm the next one. Sa qai me baci tiko na 120. Ia, ia, e levu vei ira na noda mai vanua tani era dau vatu, era dau vinakata me ra rogo tu so na ka vaya, e? Ia, right. Iko na nomu trip qo i Labasa. Mo lai cakava e dua na ka. Au kerekere, au lako na ka ni kaleda. Mo lai record taka dua na record mai Labasa, me biu vua na World Guinness World Book of Record. Io. Me dua tu na record o taciqu. Io. Ni sega tale ni dua e vuravura. E, break. O Demesi Kakaya duadua. Dau sa dau musu oti na dovu, sa qai dau tu, ko ra na dovu, ko ra dau biu tu vaka me bai, ko ra dau tesa ni gaunisala, ko ra dau tubu e dua sore yago ca tu, ko ra dau. Io. E lakolako ka musumusu mai tolo. Na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Ni sa bula vinaka tale mai na vakarorogo tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, na ika21 ni siga ni vula oqo Noveba. Ni sa bula vinaka. Bula, dou bula vinaka na draiva ni taxi ni Matua. Matua Taxi. Dou bula. LT6721 Jerry Tokamalo. Totoka vakaoti na veiqaravi. Right. Ena veiyakavi kece sara. Ni bula vinaka kece na draiva ni taxi ena Matua Taxi. Dou sema tiko mai na yakavi nikua, vakatalega kina vei kemudou na draiva ni taxi base qo ni Tiko Kece. Right. Tiko Kece Taxi, dou bula vinaka talega na draiva ni taxi na Matua Taxi. Right. Mai Matua Taxi kei na Veivueti. Veivueti, kemudou talega na draiva ni Gaunadivi Taxi. Right. Dou bula vinaka na kabani ni taxi na Veiwekani Taxis mai Nadera. Nadera. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Sekonaia Fatai, ia turaga tau na draiva ni Tiko Kece Taxi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tale ga vei Remusio Rokomata. Io. Kerekere me qai nanumi ga kina qo na mai Vatani Kaba mai Tailevu. Na marama na watiqu o Mere Kalo, o ratou na luvequ o Carolina, Abaramo kei Laisa. Nanumi tale ga kina na marama na tinaqu o Carolina, kei ratou kece sara na ganequ e lima, tamadratou levu, ni gone o Jack Vueti, kei ratou kece sara na gone. Sega ni guilecavi na vuvale ena Vakatawa family. Au kerea me keitou nanumi tu mai ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Sa loloma bibi tu yani vei kemudou. Io. Ka vakabibi vei Tau Debs. E, vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada, nanamaki tale tu ga na gauna oqo na noda matatimi qaqa ni Fiji Water. Right. Flying Fijians ena qito vata kei na matatimi ni Ireland. Right. Rau sa sota oti vakavitu. Io. Ena nona bula taucoko voli mai na noda matatimi. Mai na vitu na qito ya, rakavi 15. Io. E, sa rau qito oti vakavitu, se bera vakadua ni qaqa na noda matatimi. Right. Ka sa qaqa oti vakavitu na matatimi ni Ireland, se bera tale ni dua na draw. Sa na qai kena imatai ni nona dodo na timi ni Ireland na rau na sota qo. Biuti ke? Io. Biuti ke? Mai. Qai namaka toka qori, io, volai toka na kena ivolai tutu, tou na raica mada ga na vitu na qito sa oti qo, na kedratou kai, na 2022, io, na Autumn Nation Series, Ireland kei Viti, qaqa kina o Ireland, 35 kei 17. Sa dina. Dua tale ga na tua, ratou tua tale kina na cauravou na 2017. Sota kina kei Ireland, voleka sara ni druka kina o Ireland. 23, 20. 2009, o ratou tua Europe na noda matatimi. O ratou baci druka tale kina, 41 kei 6. Right. 2002, dua na tua tale ga kina vei ratou na ratou yasayasa qo Ireland. Io. Qaqa kina o Ireland, 64, 17. Ena 1995, qaqa tale kina o Ireland, 44 kei 8. Ena 1985, Io. Rau a sota tale ga kina nineteen, ei, suka sobu. 85. 19. Sa sega ni via suka sobu na nona talevoni. Io. 1985, 15, 15. Oi, so. Iso. Ena 1976, qaqa o Ireland walu, sega ni vaka ena noda matatimi. Ena saga sara vakaukauwa na noda matatimi. Right. Sa davo oti o Australia. Io. Sa davo oti o Varanise. Io. Sa davo oti o Igiladi. Right. Sa davo oti o Welesi. Mai. Cava na kena dredre vua na noda matatimi? Io. Me na vakamarautaki keda ena mataka lailai ni Siga Tabu qo, ni sivi na tolu. Right. Ena 10 na miniti, ena mataka caca ni Siga Tabu. Vakavinavinaka tale vua e dua na cauravou sa mai digitaki me sosomitaki Radradra. Nuqeta. Cauravou qo na yacana o Peniasi. Peniasi Dakuwaqa. Io, Nuqeta. Au qai rogoca tiko na kena italanoa ni tukutuku mo na qito mai na gauna qo, toka qo vei James. O koya. Io, koya bau on tale ga mai na matatimi ni Makolei Solevu mai Bua. Oi. Na matatimi ni Black Heron. Sa dina. Na cana seven se 15? Lewe vitu. Cadra cake mai ya mai squad tu ni matatimi ni Viti. Lewe vitu. Sevens. Sevens, oti ya mani mai squad toka ga, mani tadola mai na katuba ni nona lai qito e Varanise. Lai digitaki sara me rakavi 15, lai lewena sara na matatimi ni Flying Fijians. O koya e vakatokayacataki koya tale ga o ira na dau kakaburaki ena vuravura levu qo, era dau kavataka na rugby. Me yacana o The Flash. O Peniasi The Flash Dakuwaqa. Sa dina. Koya e dua na cauravou totolo toka o koya. Io. Na cauravou sa totolo mada qai balavu qai levu. Ia da vakanuinui tu ni na dua na qito vinaka na mai vakayacora na cauravou qo. Peniasi The Flash Dakuwaqa. ena sota qo vata kei Ireland. Ena siga Vakarauwai tale ga qo, ni sivi na 8 na 10 na miniti ena mataka ni Vakarauwai qo, Varanise kei Argentina. Argentina, veivakurabuitaki sara tiko na nodratou qito, ratou sa vadrukai South Africa. Oi! Vadruka tale ga na matatimi ni New Zealand. Ratou voleka sara ni vadruka na matatimi ni Ireland macawa sa oti. Right. Na qito ya. E sini macala beka, na cava beka uvuca kina o ref na sili. E on sara tu na qito. E uvuca ga ni sa oti na qito. Sega, na polo e bula sara tu ga. Io. Au vaqo ke a sega ya. Qaqa tale kina matatimi ni Argentina. Kalou ca kina, ia namaka, Varanise kei Argentina, sivi na 8 na 10 na miniti. Io. Ena mataka ni Vakarauwai qo, ena 3 na kaloko. Namaka yani ya, sivi na 3 na 10 na miniti. Ireland kei Viti, ena mataka ni Laini Siga Tabu. Ni vo e 20 na miniti me 6, Welesi kei South Africa. Kena mani druka qo na matatimi ni Welesi vei South Africa. Io. E sa ika-12 veitaravi ni gauna me druka ena ruku ni nona veiliutaki. History tu mai Welesi. Warren Gatland. Sivi na 8 ena 10 na miniti ena mataka ni Siga Tabu tale ga qo, Italy kei New Zealand. Moniti. Dua na ka na stats tiko vei taciqu. O, na gone vuku qori. Moniti, ni vo e 20 na miniti me 2 na kaloko ena mataka caca ni Moniti. Scotland. Io. Kei na matatimi ni Australia. Vakarau sara tu ga na sotasota ni Deans ena yabaki qo. Ratou veitalanoa tiko so na lagone ni vuvale qo, so vuli mai QVS, so vuli mai RKS. Baleta ni rau na fainala na Deans ena yabaki ya, RKS vata kei QVS. O cei na wini? Keitou beta QVS na vakadruka e RKS, lako tu ga na veitalanoa tiko na qito. Ia ena dua ga na yasa ni valenikuro, rava toka ga kina o tukadratou, Jibisuki toka. Jibisuki toka, o ratou veitalanoa tiko, veitalanoa, sa dredre tiko o tukadratou. Sini bera sara o ratou na gone qo, i Tutu. Iko bau dua mada na gauna ni nomu bula iko bau qitoraka? Tukuna o koya, io. Au na gauna ni noqu qitoraka dau rogoca vakavinaka sara na makubuqu. Na qitoraka vei cava o ni mai cakava tu na gone na gauna oqo? Keimami na qitoraka vei liu. E rau mix vata na rakavi kei na veivacu. Oi. Sa ratou vaka ratou gone, ratou na gone qo. Edward Park, Korovou, Thailand. O keitou na gauna ni qito, qitoraka i liu, e rau mix na rakavi kei na veivacu. Kevaka keimami qitoraka tiko, sega tiko na veivacu, e a sini qito ya. Me rawa ni veimama dua na mata. Rawa ni matai ni veimama rakavi, karua ni veimama katuba na veivacu. Oi, keimami se sini vakabut. Oi. Kemuni tale ga Tutu, kemuni vakayagataka na polo ni rakavi na gauna qo. Keimami qai dua tale ga na ka e vakadomobula sara kina. Io. Neimami qito se ga rakavi sara se gauna i liu. Io. Keimami sini vakapolo ni raka vaka kemuni sa vakayagataka tu na gauna qo. Keimami na neimami polo ni raka na qani vasua. Qani vasua me kasi na serena. Oi. Io, keimami na lawa ya. Ni sa keimami cici qo me sa lai score. Io. Me kakua ni cici ga ni o Tonio score cici sara. Keimami me cici ni qo, ni qai uvuca o referee me vakatokai ya me score. Mo dive vata kei na qani vasua. Ka basu. Na qani vasua me vuku cake mai. Io, me vuku cake mai qo davo cake ni mo ya sa qai u. Try. Na qito rakavi. Ke sini ya, no try. Na qito rakavi cava ni cakava tiko na gone qo. Keitou na qito raka i liu. E veimama na rakavi, veimama na veivacu. Sa rauta Tutu, me keitou dreta cava qo na musikileti. Io. Sa varivari kece vakadua. Na dreta ga mo cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas ena Viti FM. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas ena Viti FM. Keitou sa vakabula sara tu yani qo na neitou ta Vilitati Ligairi. Dou bula vinaka. Ena First Scot Guards Regiment. Right. Se tiko ga mai Kenya. Ena gauna oqo sa vakabula tale tu ga yani vei ira kece sara, nuitaka ni dou bulabula vinaka kece tiko, keimami sa loloma sara tu yani. Right. Ena masu. Sega ni guilecavi o ratou na vuvale na Rusaqoli family mai Peterborough, ena neitou Nalevu Leba, Nalevu Leba. Io. Kei Talevu Sailosi kei rau na gone, o Neiwori kei Luke, kei ira kece sara na vuvale mai Viti. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani na veitinani mai Keteriki, sa loloma sara tu yani. O Mia Ligairi kei iratou na gone, o Adi Juju kei Lagi, sega ni guilecavi tale ga kina, sa loloma bibi sara tu yani vei kemudou kece na Dredre Ga Mo Cegu. Na loma ni JN614 oqo mai Taveuni qo. Na vakabula tiko yani vei tavale Sepo, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, taukei ni vale mai Mudre. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena veiyakavi taucoko sara. JN614. Vakabula tale tu ga yani vei nomudou na, kalougata tiko ena vuku ni veitokani. Ena yakavi vinaka qo. Marama Night, cola vinaka. Ei, me daru vakatotolo tiko na Dredre Ga Mo Cegu, mo sa signal tiko mai vei o taciqu. Sa dodonu me sa gole, me sa. Keka qai vuka na mataka lailai. Vuka na mataka lailai. Gole takoso i Vanua Levu. Io, au sa nanamaki tu ga na vu ni gade ki Vanua Levu. Right. Gauna ga ni noda volivolitaki vei ira na wekada era vakataroga tiko mai. Mai, mai, mai. Mai Vanua Levu ena volitaki kaleda. Right. O, siga Vakaraubuka, mai na 10 ki na veimama ni 10. Vakaraubuka sara ni mataka qo? Vakaraubuka ni mataka. Namaka mai Nabouwalu. Oi, Nabouwalu. Keitou na tiko kina mai Nabouwalu. Ena veimama ni 11 ki na 12. Keitou na ravi tu mai Dreketi, na vanua ni bara naba 111. Ena noda vuravura. Dreketi, me. Mai na 1 ki na 2, i Savusavu. Oi. 3 ki na 4, se qaqa. Siga Vakarauwai, keitou na tiko kina mai Labasa mai na 9 ki na 1. Na volitaki kaleda se na volanivula ni Viti FM, e tauya 2 ga na dola. Vei kemuni na wekada dau rogorogoca tu ga na nomuni, o ira dau kakaburaki na nomuni valeniwalesi qo na Viti FM. Io, io. Na rawa muni na raici ira na kena itaba na volanivula qo, e toqai tale tu ga kina vakamatata na vei, na cava tu? E a vica, e a vica na. E a 2 na dola kemuni. E toqai vakamatata tu kina na vula e 12 ena loma ni dua na yabaki. Right, right, right. Kei na holiday kece sara. Ena loma ni dua na vula, tukuna tale ga kina vakamatata na sereki ni vuli. Tekivu na gauna cava na imatai ni wasewase ni vuli, sereki na gauna cava, karua ni wasewase ni vuli kei na ikatolu. Eda dau vinakata tale ga meda dau veitaratara mai valeniwalesi na Viti FM. Right. Na neitou kaci ni siga ni sucu. Na itukutuku vakatotolotaki. Donu vinaka. Kevaka o vinakata mo vakauta e dua na itukutuku, na gaunisala totolo cava duadua, o rawa ni veitaratara kina. Ena Viti FM. Na kena itukutuku matata kece sa tiko ena ivola ni vula ni Viti FM. Qai kedratou itaba taucoko na dauniveiqaravi. E taba sara tu ga vaqo i cake. Ko ga ni lai baucitaka eso i Demesi baleta. Au sa kerekere taciqu na iwiliwili ni vola ni vula o kauta. Io. Me iwiliwili ni lavo mo na kauta lesu mai. Ko sara ga qo lomaleqataka tiko. Baleta ni sa na yaco mai, au na mai wilika. Vinaka totoa, vinaka. Ni veicalati na kaleda o kauta vata kei na ilavo sa short. Io. Sa katuba tale ga ni nomu sa na taura. Okay, rogoca qo, se kua ni dolava na katuba, kerekere. Sa katuba tale ga ni nomu sa na taura na nomu tiko. Rogoca qo. Cava? Vakacava ke vakacuru mai ka na barter system, sa lako mai na kaleda. A lako na kaleda, soli mai na yaqona. Na kabani e warai ni mai kila na gunu yaqona. Na vakabula tiko yani vei dua na turaga tai qo, Senivalati mai Nabitu, tokatoka mai Tailevu. Qori. Kevaka me nodaru na kaleda. Io. Qai rawa qori. Na kabani levu qo ko kila ga na kaleda qai yani na ilavo mai qai mai. Right, right. Au na vakabula tale tu ga vei dua na gone qo. Mai. Gone levu qo sa marautaka tu beka na nona sa sereki na nona vuli. Sa mai veitarogi oti beka na year 12 ena Dreketi Central College. O Petrina Kos. Petrina Cox. Cox, Cox. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi na kena itaba qo vakauta mai o koya. Io. Kena nona kere veinanumi ena yakavi vinaka nikua. Loloma sara tu mai vei kemuni na cauravou ni tokatoka qo mai Nabitu, o Senivalati. Toro koya kevaka o gadreva mo sarava e dua na siti, mo gole yani nodratou koro. Kia, sa siti o Nabitu. Io, veiqaravi tiko vaka mataivalu o koya. Qori na koro ni Sese qori. Cava? Koro ni Sese. Na gauna veiqaravi tiko kina o koya na mataivalu, qai turaga ni valu tiko dua na turaga mai vei kemudou mai Nakelo. Mai Nakelo, io. Io. Veimataka lailai kecekece, qai dau cakava qo na parade. Dau tukuna tiko turaga ni valu, Senivalati. A dau masu tiko me dau caka masu. Dau mai nomu masu. Senivalati. Io. Luvata nomu tarausese. Taiso, Roci. Seni mai mada. Standard East. Io. Senivalati. Io. Gone Nabitu, tokatoka mai Tailevu. Toso mai liu qo. Io. Luvata sobu nomu tarausese. Toso mai liu qo, ko dau caka masu tiko. Veigauna kece me dau caka masu. Sa qai dau, vaka me dau katakata tiko koya. Ni sa veigauna kece ga, veimataka lailai me tukuna tiko. Digitaki koya tiko na turaga ni valu Nakelo me. Io. Me masu. A tukuna tiko i loma na gawa. E dei qo. Sa na qai sotava kina o koya e dua na masu. A baci mataka lailai ni siga tarava ya sa tu baci vakarorogo vale nu e. Nikua sa na qai sotava kina o turaga ni valu. Io, turaga ni valu qo na masu se bera ni rogoca vakadua. A parota, Senivalati. A kerea me dua mada na masu. Ni sa tuvu lako o koya na masu. Tuvu lako tai na masu qo, lako lako ga sa masu lako na koro Nabitu. Masu lako na koro Nabitu, tekivu sara ga mai na turaga ni yavusa, lai yaco sara ga vei turaga ni koro, vata kei koya se qai vakasucu ga na noa. Ni kerekere vei kemuni turaga mo ni lomani iratou ka lako, e toki mai. Turaga, au sa kerea me sa tou toki tale mada mai na dela ni veinuku qo i Seinai. Masu lako na turaga ni valu, ira kece na veiqaravi tu, na liga ni veiqaravi, valenikuro kece, oti sa baci. Kerekere turaga me sa tou, daru sa toki tale mada yani qori na koro. Na koro, na koro, na koro, na koro, na koro, veimasulaki mai na koro, vei ira kece mai na koro, na gone vuli. Turaga kerekere me sa toki tale mada mai na buca ni valu. Sa vatu ga ya, vatu ga, sa tukuna na turaga ni valu. Awa, cegu mada na masu. Cegu mada. O iko na tamata viavia levu sara mada vata, mo veitokiyaki tiko na Kalou. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, ena Viti FM. Kemuni tamata viavia levu sara vata, mo veitokiyaki tiko na Kalou.